Merci Caroline. Frontières, 25e édition du Printemps des Poètes. Frontières, petit atlas poétique. Pour vous emmener dans ce voyage à travers mots autour du monde, eh bien, accueillons Laura. Sophia. Et Katerina. Voilà, c'est tout pour les filles en A. Olivier. Marc-Alexandre. Muriel, que je vais appeler Muriela pour l'occasion. Et puis, celui qui a bien failli ne pas arriver, parce que les co-efforts du 49-3, l'avaient retenu plusieurs heures sur la route entre Nantes et Paris, j'ai nommé Nassouf Djellani. Eh ben voilà, ils sont tous là, on peut commencer.
en lisière, à l'orée, en ceinture. À la marge, aux confins, en bordure. Aux frontières, aux contours. Aux limites, aux carrefours. En lisière et nulle part, les lueurs, les pleins phares. Mais qui sait où est le centre et de quoi nous faisons le tour? Olivier Adam, France. À l'étroit du mur, un jardin sécurisé, hommes et chiens de garde, faussement assoupis. Un malin plaisir à pisser sur le mur d'enceinte ce chat de gouttière. À l'abri des murs, l'enfant resté dans son lit voit partout des monstres. L'impossible rêve d'être un papillon. Tonnerre de l'artillerie. L'ombre du mur projetée sur le mur, l'éclat d'un missile. Dominique Chipot, France. Les oiseaux migrateurs, ils vont chercher le soleil vers des ciels à vivre bleu, les hivers oubliés là-bas. Et jamais le ciel ne les repousse. Et leurs cris sont des cris de joie. Ce sont des oiseaux. Derrière les barbelés dressés comme de transparentes potences, ils se pressent en troupeaux défaits, traqués par les loups impitoyables. Et les cris des enfants font trembler les barbelés de la honte. Ce sont des hommes, et le ciel ne leur appartient pas. Jean-Marie Berthier, France. Le long du Rio Grande, derrière le barrage électrique, les chasseurs d'hommes qui sentent le whisky et la bière tirent à la Winchester sur les Mexicains qui traversent le fleuve. Quand ils ont assez de morts, ils les chargent sur leur Dodge 4x4 et ils les portent jusqu'à un poste frontière. Personne ne les arrête. En voilà qui ne retraverseront pas, disent ces nouveaux cow-boys. Alors on rit de chaque côté du Rio Grande, Laredo, Texas. Tristan Cabral, France. Aucune place pour nous sur notre terre. Ne serait-ce que de la taille d'une chambre, de la taille d'un tapis. Nous n'avons même pas le temps de ressentir la venue de la dernière douleur. Alors il faut que nous accouchions de nos enfants dans des avions, que nous les allaitions dans des camps, que nous les laissions venir au langage dans des terres étrangères. Jusqu'au jour où, brusquement, ils nous demandent : nous sommes d'où ? Prenons garde de ne pas brûler le bout de leur petit index lorsque, sur la carte du monde, nous le poserons sur le nom de notre patrie. Mahbouba Ebrahimi, Afghanistan. J'écris blessure. J'écris blessure. Nous errons dans les rues.
Nous errons dans les ambassades. Nous errons sur les frontières. Nous flottons. Nous flottons comme des débris de bois. Nous flottons comme des débris de bois. Nous flottons sur les mers. Nous ne pouvons même pas nous noyer. Nous ne pouvons même pas nous noyer. Nous ne pouvons même pas nous noyer. Garous, Abdolmalekian, Iran. Quand ils sont arrivés sur ces côtes, d'autres âmes allaient et venaient. La terre avait un chant, un souffle, un berceau. Ils ont foulé le quotidien sacré, ils ont coupé les liens, ont fait taire le feu, ont brisé l'arc en mutilant le ciel. Ils ont gonflé leur gorge avec leurs armes, avec leur langue de gestes saccadés. Ils ont scié les mythes, ont racorni les plaines, égorgeant l'harmonie, figeant le sable en sablier. Ils ont enfanté la rouille. La pirogue a pris l'eau d'une percée par balle. Les mots ont perdu sens en avortant l'écho. Quand ils sont arrivés sur ces côtes, d'autres âmes allaient et venaient. La terre avait un chant, le chemin, une parole, la pluie, une âme. On ne mendie pas le vent, on ne ceinture pas les rivières, on ne s'ancrage pas l'espace. On ne ponctue pas le jour. Glissèrent les heures sous les tombeaux étreints de force dans les réserves creusant billons de barbelés. Advinrent les croix clouées aux sources, les heures laissant les arbres sans voix. Nous sommes devenus orphelins de paysages. Imasango, Nouvelle-Calédonie, Océanie. 15 mars 2013, 1 364 268 réfugiés. Qu'emportent-ils avec eux, les réfugiés? En hâte, ils ramassent ce qu'ils peuvent de leurs affaires. La plupart d'entre eux les mettent dans des sacs en plastique, déchirés, comme leur vie, anciens, comme leur peur. Ou peut-être les emballeront-ils dans un drap. Peut-être n'auront-ils pas le temps d'enfiler même leurs chaussures. Les réfugiés fuient la mort, mais ils entendent ses pas résonner derrière eux. Ils courent avec leurs sacs et l'espoir de revenir. Ils dépasseront les frontières, découvrant que tout ce qu'ils ont emporté est tombé de leurs sacs troués. Maram Al-Masri, Syrie. Ils s'étaient arrêtés à la table d'une auberge. La route avait été longue. Les pierres, les crevasses de la chaussée, les ponts plus d'une fois coupés ou chancelants. Ils avaient les os brisés. Et muets depuis le départ, ils dînaient, la tête basse, chacun enveloppé dans le nuage vide de ses pensées. Que dire ? Ils avaient fouillé fourrés et ronciers. Ils avaient arrêté des gens. Interroger les habitants. Partout, de simples traces élusives et de vagues indices, indications récitantes ou en tout cas peu dignes de foi. À présent, ils savaient que c'était le dernier bourg. Un bout de route encore, puis la frontière,
et l'autre terre, les lieux hors de toute juridiction. L'heure entre la dernière hirondelle et la première noctule. Une heure humide d'herbe déjà, et aussi on l'entendait s'écrouler au fond de la vallée, d'eau cascadante et lointaine. Giorgio Caproni, Italie. Ils sont venus habiller en blanc nos ennemis, et ils buvaient à nos fontaines. Ils riaient à nos blagues. Ils étendaient aux chemises au vent, à côté de nôtre. Ils sont venus habiller en blanc nos ennemis et ils ont appris nos chansons. Ils ont compté nos étoiles. Ils ont fumé les mêmes cigarettes que nous. Ils sont venus habiller en blanc nos ennemis et ils ont embrassé les lèvres de nos plus belles filles. Ils buvaient dans nos tavernes, trébuchaient dans nos jardins. Ils sont venus habiller en blanc nos ennemis et ils ont nagé dans nos rivières, nos lacs et nos mers. Et nous, n'avons rien compris. Sommes restés perplexes quand nous les avons vus disparaître en riant dans la nuit. Le matin, nous nous sommes réveillés déserts et orphelins. Ils avaient pris un partant jusqu'au dernier grain de sable. Nous avons soulevé les rivières, les lacs et les mers sans rien trouver dessous. Comment allons-nous dorénavant compter le temps qui passe? Une défaite sans sang, amère, insoupçonnée. Certains parmi nous portaient encore les chemises blanches qu'ils nous avaient offertes. Nous les avons lapidées sur la place. Vint la nuit. Inconsolable. Katerina Apostolopoulou, Grèce. Marianne, ce que je sais de toi tient dans le creux d'une main. Deux dates. Un poème, de rares photographies, quelques documents administratifs, simples preuves de ton existence. La conviction que tu n'es pas morte pour rien. Souvent, ma main je l'ouvre et la regarde. J'y vois le sable du temps qui passe presque impossible à retenir. Puis, cette petite étoile qui s'agrippe au sillon de ma peau. Toi. Je souffle légèrement dans ma paume ouverte pour déblayer le sable qui m'empêche de voir les contours de la petite étoile. Mes pensées vagabondent, les idées me glissent entre les doigts. Ce que je croyais tenir m'échappe. Mais qu'importe. Tu es là. Marianne, tu as pris la place d'Hélène trop fatiguée comme tu avais pris celle de Mila sous la terreur. Les enfants, tu as dit, les enfants. Franchir la frontière qui sépare de l'innommable, une fois encore par amour de la vie, frontière, fondrière, effondrement des pierres, effondrement des preuves et des peuples quand la prairie de ton corsage offrait la liberté aux chevaux de passage. Enfant, tu as dit, jusqu'à l'orée du jour, là où les ruches de l'été transforment le cuivre des fusils en salve de printemps. Enfant, les enfants, leurs petites mains dans les tiennes, ta main dans les forêts, ta forêt dans les sauges, le cœur en bandoulière sur la petite étoile. Marianne, l'enfant traqué
n'écoute pas de berceuse avant de s'endormir. Il ne retrouve pas les bras de sa mère le jour de Shabbat. Il ne connaît pas le lait chaud de la tendresse, ne revêt pas les habits de la fête. L'enfant, traqué, marche seul sur la terre, sa casquette rivée sur les yeux pour ne pas voir les chiens, son quignon de pain sec au fond de la besace, un baluchon d'argile courbé sur les épaules. L'enfant, traqué, longtemps caché, retient un nom qui n'est pas le sien, une histoire qui n'est pas la sienne, un océan de larmes qui l'empêche de respirer. L'enfant traqué longe la rivière des bois sans savoir s'il est loup, sans savoir si demain, sans plus savoir qui il est ni d'où il vient. L'enfant traqué marche seul sur la terre où tes pas le rejoignent. Bruno Doucet, France. De ces printemps, il ne reste que des poèmes. Comme d'un être humain, il ne reste que l'épitaphe. Une vérité battait dans mon temple, telle une cloche, il est temps de rentrer. En recousant le monde par le fil de la route, nous foncions comme une aiguille à travers les collines, pour nous enfoncer après dans une brûlure sur ces canevas, comme un doigt dans la plaie. Sous le pont provisoire, on sentait le pouls des lyrepins. On montait le tertre comme Orphée qui sortait de l'enfer. Et c'est là où nous sommes revenus à la vie, du dessous de la vie. Et après, nous regardions depuis notre balcon les géraniums vespérales du soleil éclore. Et le chêne hochait la tête en faisant ses adieux au printemps. Toute l'Ukraine est maison. Et là, pour chacun, sa propre demeure est le cœur de la maison. Et là, Yevtushenko, Ukraine. Quand l'ennemi débarque chez vous, il sait pertinemment que rien ne lui appartient. Dans combien de miroirs a-t-il abandonné son reflet ? Tandis que je monte les escaliers séculaires jusqu'au sommet de la montagne, où trône une église et son autel voué aux deux guerres mondiales, où les vignes se gorgent de sang, les gens avalent une grande gorgée de la troisième. Quand l'ennemi débarque chez vous, il prend toujours quelque chose. C'est juste que la robe d'une autre sera toujours trop étroite pour sa fille et que les boucles d'oreilles brûleront la peau de sa femme. Dans le vide, on peut s'emparer de tout sauf de la liberté. Je serre une petite pierre dans ma main près d'un gros bloc de colère. Quand l'ennemi débarque chez vous, il ne vit que pour le présent, car il a signé un pacte avec celui qui suce le sang. Quelle est résiliente l'hirondelle qui frôle le ciel de ses ailes, construisant et reconstruisant à partir de rien. Je n'ai pas vu d'hirondelle depuis longtemps, mais
Elle me l'a appris. Yulia Stavsiska, Ukraine. Te revoilà. Arrête de me fixer avec ces yeux pleins de reproches. Arrête. Oui, je ne sais pas ton nom, toujours pas ton nom. Mais je ne t'ai pas oublié. Ton brouillard m'étouffe. Je te cherche dans notre nuit depuis tellement longtemps. Détrompe-toi. Rien de toi ne m'est inconnu, sauf ton nom. Écarte cette poussière, ces cendres de mort qui neigent sur ton étoile, qui nous ensevelissent. Arrête de me fixer avec ces yeux pleins de cris. Je sais tout, je n'ai rien oublié. Ils ont tatoué ta peau, ils ont rasé tes cheveux, ils ont barbelé ton cœur, ils ont beuglé, beuglé, beuglé. Je me souviens que tu es beau. Laisse ma main recoudre ton bras. Mes doigts ont mêlé tes boucles, mon rire détricotait ta peur. Arrête de me fixer avec ces yeux de puits. Qu'est-ce que tu ne comprends pas? Que personne ne hurle à la mort en te voyant? Que des chiens hurlent encore mort aux juifs dans les rues? Que je me sois retournée trop tôt, trop vite? Que je n'ai pas pu te sortir des enfers? Que je n'ai pas eu confiance? Que j'ai eu peur? Qu'est-ce que tu ne comprends pas? Arrête de me fixer avec ces yeux pleins de nuit. Tu le sais, toi, que tout peut recommencer. Muriel Zach, France, un peu la Grèce aussi. Père, les derniers mots que nous avons échangés seront-ils les derniers mots que nous échangerons ? Après ta mort, le silence s'amasse, cendreux. Parfois, ton fantôme muet me rend visite. Je lui pose des questions, il fixe le sol, tristement. J'écris et je lui cherche une voix. Partout, dans les livres, les souvenirs, les trous dans les murs, une langue. À un poème sans titre où déposer tout ce que tu me répétais. Arriver devant une porte, trouve un moyen pour l'ouvrir. Si tu y parviens, garde-la ouverte pour que d'autres puissent entrer. Une diseuse de Bonaventure avait lu dans les lignes de tes mains, une vie d'exil, les pieds dans la boue, du riz amer dans la bouche, une vie sans limite, mais pas sans obstacle. Sabine Nguyen, Vietnam, France, Israël aussi. Une porte entre ici et là-bas ne s'est jamais refermée. Tu vas, tu viens, avec la mer, avec les grandes marées du cœur. Si un jour tu ne revenais plus sur ce rivage, je saurais que la mort, lasse d'attendre, se dresse juste derrière mon épaule, prête à jeter la clé dans la nuit sans retour. Hélène Cadou, France. L'horizon
C'est peut-être ça qui nous a manqué. À l'intersection du réel et du rêve se trouve l'horizon simple et délicieux. Juste là, sous mes yeux, se tenait la conjugaison parfaite entre la respiration et l'asphyxie. Juste là, sous mes yeux, se tenait l'immensité de la montagne et l'homme si petit en comparaison. Mon cœur s'en est arrêté, que dis-je, il s'en est emballé, embrasé, emballé, embrasé, emballé, embarrassé. Embarrassé d'avoir eu accès au fondamental de tout être, la liberté. Pas la liberté d'expression, ni celle de pensée, ni même celle de conscience, non. Ce n'est pas de celle-ci qu'il s'agit, mais bien de la liberté tout court, celle après laquelle on court, se tenait juste là, sous mes yeux. Une raison d'haranguer, une bonne raison d'haranguer, raison si forte, plus forte que la raison elle-même. Au cœur du sens se trouve la conscience, conscience d'être un homme, de n'être qu'un homme. De naître homme et d'en faire ce que bon ou pas nous semble. Une femme lit paisiblement entre deux montagnes au bord des bains du Sémite. Ailleurs, une femme lit tout aussi paisible dans le tumulte du centre-ville de Casablanca. Pour construire un pont, la première pierre est la volonté de rejoindre l'autre, de l'autre côté. Non pas pour aller le dompter, mais pour créer un lieu d'échange. À la rivière des songes, on ne se pose pas la question de si la route est longue, du pourquoi d'une rencontre. On ne se pose pas la question de la race, de la classe, de la religion. À l'intersection du réel et du rêve, l'horizon simple et délicieux. Ange Alexandre Obambé, France, Cameroun. Nous étions sur les chemins. Les oiseaux aussi. Cette montagne, écarte-la, mon amour. Que mon regard aille bien au-delà et écarte les collines derrière. Cette mer, à l'instant, assèche-la pour que le naufragé soit sauvé, qu'il puisse fouler la terre. Éteins cet incendie et la paille du naufragé sera sauvée. Chante cette chanson et la chanson sera sauvée. Ce mur sur la poitrine de l'histoire, efface-le pour qu'elle respire. Que la nuit se libère, que la pierre roule et que la lune soit sauvée. Les chansons roulent sur les chemins. La chanson veut du chemin. Les contes respirent des contes. Le conte veut du chemin, veut de la mémoire. Efface toutes les frontières et cette planète s'aplatira devant nous. Regarde ces étendues, mon amour. Ne les regarde pas. Dieu, qu'est-ce qu'il est possible de nous éloigner l'un de l'autre. Alaa Mohammad, Syrie. Nous avions tant rêvé de créer d'autres villes, d'autres ports, d'autres poignées de main, de partir sur les routes des enfances promises, de rencontrer l'amour au détour d'un dragon. Nous avions tant rêvé de prouver notre courage à l'ombre des forêts et de leur sortilège. Nous nous étions promis de ne pas se suffire, de coups d'épée dans l'eau pour tracer nos frontières. Nous en étions certains, avant-avant-hier, nous nous échapperions
en étouffant nos rires. Au demeurant. Stéphane Bataillon, France. La guerre a éclaté. Des gens passent la frontière. Des tanks creusent des routes et des avions barrent les routes. C'est l'automne. Les feuilles claires tombent dans le village où la guerre a éclaté. Les enfants naissent et rient en rampant par terre de leurs deux mains et de leurs deux pieds. Au-dessus de la tête des enfants s'envole un vieil oiseau. Aux pattes invisibles. D'où vient-il, ce vieil oiseau ? Vient-il du ventre d'un prêtre qui aurait allumé une bougie gigantesque ? La guerre éclate et des gens rentrent à l'intérieur des terres froides en se coupant la tête. Il s'envole, le vieil oiseau. Oh Suk-yong, Corée du Sud. Un homme a tendu la main. À l'heure où les nuages s'amoncellent bas et menaçants sur toutes les rives humaines, que les frontières se referment dans des fracas de peur et de mépris, à l'heure où d'autres tendent barbelés et matraques comme on offre un sourire, tressent des clameurs lourdes de tant de haine, à la vue de l'oiseau migrateur, quand les murs se multiplient plus vite que le pain, supplante le blé dans les glèbes, que l'on en sème des plus opaques, on ressuscite ceux nébuleux d'hier, sans nul chauffard à l'horizon pour les changer en passerelles. À l'heure où le rejet de l'heure nous tient lieu de langage, chasse la joie de nos regards, telle une mauvaise pluie, et convertit nos chants en plomb. À l'heure où nos mots brillent ternes et délavés, délogeant de notre mémoire jusqu'au bleu vif du ciel, quand le sourire d'un enfant s'éteint dans la poussière des vagues, avant d'échouer inerte à notre émoi, sauf à souiller nos vacances. À l'heure où ces fantômes de la guerre et de la faim, troublent à peine nos repas moins qu'une horde de sauterelles au milieu de nos champs. À l'heure où plus d'un pisse froid sur l'espoir, un homme a tendu la main. Un homme sans l'étoffe d'un héros, un homme ni tout à fait toi, ni tout à fait moi. Un homme qui n'a rien. Hormis tout à perdre, un plouc, un bouseux. Un plouc, un bouseux a balayé ses effrois, partagé son crouton et sa terre, son feu et la fraternité. Il a tendu sa main humaine. Il a tendu sa main humaine, changé les nuages de l'hiver en un gros soleil d'été. Et d'un point rageur à gommer les frontières. Louis-Philippe d'Alembert, Haïti. En lisant Le Monde du 9 mars, un migrant. Pourtant blanc. Pourtant européen. Pourtant chrétien. Pourtant éduqué.
Bref, à un réfugié, quoi. Refoulé à une frontière européenne. Ça n'existe pas. Ça n'existe pas. Et pourtant, oui. Faute des visas. Liberté de circuler entravée. Une frontière. C'est du sérieux. Ça se contrôle. Patte blanche obligatoire. Et sourire oblitéré. Passeport composté. Sinon, passage interdit. Une frontière. C'est du sérieux. Une frontière, c'est du sérieux. Ça se contrôle. Question de protection intérieure. Question d'humanité à variabilité aléatoire. Au bon soin de l'élu responsable du pays. Et sans majuscule. Patrick Jokel, France. Je suis une frontière. Et cela me plaît. De danser sur le seuil. À perdre l'équilibre. Tiraillé par les contraires. À gripper quelques caillasses d'un côté. De bonnes touffes de mauvaises herbes de l'autre. Pour dresser des passerelles entre hémisphère gauche et sud. L'orientation des sens qui se brouille. Jusqu'à ce que le sang s'évapore, que la carcasse se dénude, fossile de pétales flottant à travers champs verts, secs ou mauves, sans qu'aucun palmier ne puisse filtrer la course. Je suis une frontière, et cela me plaît de me savoir abolie par les lois de l'attraction et leur indépendance. Laura Lutard, France et partout ailleurs. Je suis enceinte d'une frontière longue de 79 kilomètres. La taille moyenne d'un fœtus à naître est de 50 centimètres. De combien de mois, de combien d'années suis-je enceinte? Je ne sais plus. Je porte, 1920, fécondation, je porte dans mon ventre des générations de femmes. Je porte celle de ma mère, de ma grand-mère, de mon arrière-grand-mère, Jalila. Ce sont les femmes de mon pays qui ont porté la frontière. Les fœtus font en moyenne 50 centimètres. Puis ils naissent. Ma frontière prend toute la place et elle ne naît pas. Elle se roule en boule parfois, elle donne des coups, parfois, mais elle ne naît pas. Quand ? Quand vais-je enfin accoucher de ma frontière ? Sophia Karambali-Farat, Grèce, Liban et France. Mes forêts sont de longues tiges d'histoire. Elles sont des aiguilles qui tournent à travers les saisons. Elles vont d'est en ouest, jusqu'au sud et tout au nord. Mes forêts sont des cages de solitude, des lames de bois clairsemées dans la nuit rare. Elles sont des maisons sans famille, des corps sans amour, qui attendent qu'on les retrouve au matin. Elles sont des ratures et des repentirs. Une boule dans la gorge, quand les oiseaux recommencent à voler. Mes forêts sont des doigts qui pointent des ailleurs sans retour. Elles sont des épines dans tous les sens, ignorant ce que l'âge résout. Elles sont
des lignes au crayon sur le papier du temps, porte le poids de la mer, le silence des nuages. Mes forêts sont un long passage pour nos mots d'exil et de survie. Un peu de pluie sur la blessure, un rayon qui dure dans sa douceur. Et quand je m'y promène, c'est pour prendre le large vers moi-même. Hélène Dorion, Québec. Il existe forcément, ici ou là, un matin qui attend mon réveil. Une épaule qui attend ma morsure. Une frontière qui attend mon départ. Une chambre qui attend mon repos. Une ébauche, ma poursuite. Une vierge, ma prière. Une bouche, mon invention. Une tranchée, mes os. Un outil, ma main. Une approximation, ma précision. Une surface, mon entaille. Un débord, ma cage. Une trahison, mon rire. Perrine Le Quérec, France. Quand j'étais enfant, je suis tombée dans la fosse, mais je ne suis pas mort. Jeune garçon, je me suis noyée dans l'étang, mais je ne suis pas mort. Et maintenant que Dieu nous protège, j'ai l'habitude de courir parmi les bataillons de mines, le long de la frontière, et mes chansons, comme les jours de ma jeunesse, se dispersent. Une fleur ici, un cri là-bas, sans que je meure. Ils m'ont égorgé sur le seuil comme le mouton de la fête, thrombose dans les veines du pétrole. Au nom de Dieu, ils m'ont égorgé, d'une oreille à l'autre, des milliers de fois, et chaque fois mon sang se balançait comme les pieds du pendu et se stabilisait sous forme d'une grande mauve, pareille à un phare qui guide les navires et marque les sites des palaces et des ambassades. Et demain, que Dieu nous aide, le téléphone ne sonnera dans un château, dans un bordel ou dans un émirat du Golfe qu'afin d'offrir une nouvelle recette pour m'exterminer. Mais comme la mauve nous le raconte et comme la frontière s'y attend, je ne mourrai pas, je ne mourrai pas. Je demeurerai un éclat d'acier de la taille d'une lame plantée dans le cou. Je demeurerai une tache de sang de la taille d'un nuage sur la chemise de ce monde. Taha Mohamed Ali, Palestine. Palestine. Sur le drapeau de Palestine, le rouge est celui du feu, le blanc celui de la chaux arrachée au mur, le vert le cri de l'arbre et le noir l'obscurité d'Égypte. Allons-y, qu'ils aient enfin leur état et rendez le vert à la terre, le blanc à la chemise des fêtes, le noir au café, et le rouge du désir aux lèvres des jolies filles venues à Ramallah pour le concours de Miss Palestine qui vient d'être annulé. Roni Somek, Israël. Je crois en ceux qui marchent à pas nus face à la nuit. Je crois en ceux qui doutent et face à leurs doutes marchent. Je crois en la beauté, oui,
parce qu'elle me vient des autres. Je crois au soleil, aux poissons, à la feuille qui tremble et puis meurt. En elle, je crois encore, après sa mort. Je crois en celui qui n'a de patrie que dans le champ des hommes. Et je crois qu'on aime la vie comme on lutte à bras le corps. Jean-Pierre Siméon, France. J'attendrai la frontière, le là-bas invisible, où le temps s'agrandit, où les herbes sauvages ploient dans le vent léger. La ligne sur la carte, ligne de vie, de mort. J'attendrai la frontière où je pourrai renaître. Marie Pavlenko, France. La nuit, les étoiles brûlent de douleur avec nous. La nuit, les nuages pleurent de chagrin avec nous. La nuit, les feuilles tremblent de peur avec nous. La nuit, les vents soufflent de rage avec nous. Et nous, dans les ténèbres de ces nuits débordant de cris sans voix, avec la torche de nos prières, c'est l'aube que nous attendons. Parvin Pevjak, Afghanistan. Trouver refuge. Quand l'unanimité paraît sans fuite. Trouver refuge quand les murs s'érigent trop près du corps. Quand les pavés refusent de se changer en sable sous la plage. Quand tout se resserre, quand on est deux pour et tout le reste contre. Trouver refuge quand tout s'oppose, quand on s'est désaxé de la parole, quand la pluie délave les visages. Trouver refuge quand on a peur. Quand on passe les frontières des idées reçues par la poste. Quand on console quelqu'un, quand on reçoit trop tard la lettre attendue. Trouver refuge pour l'autre dans sa joie. Trouver refuge quand tout revit dans un sourire. Trouver refuge malgré l'insupportable absence dans les gestes saturés du manque. Trouver refuge par-dessus les lois de la gravité. Trouver refuge dans le désordre. Dans le refus des ordres. Trouver refuge dans les mots qui sont si légers. Mais si solides pour bâtir. Pierre Soletti, France. Autrui et notre jumeau. Parole jumelle, parole duel, parole paritaire, parole solidaire qui s'adresse toujours à l'un et l'autre, à l'autre soi-même, à l'alter ego. Aujourd'hui, il n'y a plus d'interdit sur les langues, de rupture du lien, de division, de partition du pays, de censure de la parole, car nous sommes en parole, à oublier le temps, partout dans la case et pour longtemps. Car nul ne peut vivre seul sur terre. Dewey Gorodé, Terre Kanak, Océanie. En quelle langue écrire? En quelle langue écrire les déclarations d'amour? En quelle langue chanter les histoires qu'on m'a contées? En quelle langue relater la chronique des femmes et des hommes de ma terre? Comment évoquer les vieux, les chansons du passé? Dois-je parler créole? Je parlerai créole. Mais quel signe laisser aux petits-enfants de ce siècle? Ou devrais-je utiliser la langue portugaise, moi qui suis sans art et sans muse, afin de laisser un témoignage aux héritiers de notre siècle?
Je vais le crier en créole. Mon message, qui de bouche en bouche fera son voyage, et le noterai par écrit sur un parchemin dans cette langue portugaise que je comprends à peine, alors au long des siècles sur le chemin de la vie. Les petits-enfants et les héritiers sauront qui nous étions. Odete Semedo, Guinée-Bissau. Un baiser seulement. Solamente un beso. Un baiser seulement sépare la bouche de l'Afrique des lèvres de l'Europe. L'imam Bouacha, poète sahraoui du Sahara occidental. Frontière. La mer blanche du milieu, traversée meurtrière, rose crépusculaire remplissant un ciel beau de la déshérence des sables à celui des flots. Moment suspendu, espoir au bout, vie sauve après tant de naufrages. Arrive le temps des camps de déplacés, camps de réfugiés, campements de migrants. Centre de rétention, zone de transit, zone d'attente, zone d'attente, zone d'attente. Yacoub, Babacar et Amina écrivent leur nom sur un mur, seule trace de leur passage. D'autres tempêtes les attendent. Ils seront traqués, ils fuiront, se cacheront, travailleront, espéreront. Habiba Janine. Algérie. Au fond d'un paletot rance, moisi un mot de passe oublié des chancelleries. Le passeport n'ouvrira plus aucune porte. Le passeport n'ouvrira plus aucune porte des cœurs verrouillés. Il n'y a plus que les mots sans frontières. Pour jeter des ponts entre les rives désertées dans la migration des oiseaux en allée. Nassouf Jelani, Mayotte. Dès le lever du jour, oublie le choix des autres qui clament un nom pour toi, pour ton visage. Il te nomme, il t'assigne une peau, un pays, une terre. Il croit avoir trouvé d'où tu viens et quelles frontières te sont interdites de traverser. Même si l'autre, qui parle en ton nom, ignore encore qui tu pourrais être, le sang qui coule en tes veines et la liberté de tes mains révèlent combien tu es une mémoire. Une part infime d'humanité. Tanela Boni, Côte d'Ivoire. Ah, j'ai oublié de dédier un poème à la force invisible de la femme afghane, à la petite Malala qui, de lettres rouges carmin, peint des chemins. Interdit. À l'épi qui se ploie sur un sommet des Andes, aux poètes, aux musiciens, aux coopérants qui secouent sa main et la tend libre de suspicion à l'ami sans frontières, à la caresse du vent dans un grain de beauté du thyrys, au soleil qui sourit dans mes ondes marines. À l'énigme de tes yeux, complice de mon insomnie, au silence de ta bouche,
parfois source abondante et d'autres fois épais. Ah, j'ai tant oublié. Zahra Asnaoui, Sahara occidental. Le globe terrestre n'est qu'une pierre ronde. Les montagnes élevées à sa surface sont ses petites proéminences. L'eau et l'humidité se rassoient dans ces creux auriculaires que nous appelons la mer et les océans. L'homme lui-même s'est formé de cette pierre dite globe. L'ayant brisée pour y bâtir son foyer, la vie fleurit dans ses plissements, même la petite fourmi y est installée à son aise partout. Les tribus se combattent pour le butin. Des siècles plus tard, il n'en reste que des tas de pierres. L'homme les appelle les souvenirs de l'histoire, dont les fragments sont appréciés par des quantités d'or. Ceux qui piétinent, si creusent, sont 6 milliards. Le globe n'est qu'une pierre ronde. Gemendoyo, Mongolie. Souvent, tu penses à ces pays que tu ne connais pas. Tu imagines des océans, des villes, des aéroports sans frontières, des chansons de rue entêtantes comme l'odeur des bougainvilliers au milieu des broussailles. Loin, bien loin du métal, des hangars, de tôles encastrées, baobabs, hibiscus, oiseaux multicolores et villes cathédrales, à quoi ressemblent-ils ces pays inconnus à l'envers des photos? Quel goût a l'amour là-bas? Quelle musique? Comment vont les faubourgs? Quel pouvoir souterrain derrière le banjo, les guitares sur les champs des tabacs? Souvent, tu penses à tous ces pays où tu n'es jamais allé, à celui de Diego, où la liberté se chante, s'imagine, comme un lieu qui n'existe pas. Mireille Fargier-Caruso, France. Mon poème est un petit pays. Pure merveille, agitée d'un souffle immortel. La lune exalte ses rêves et le soleil rythme sa vie. Les astres fleurissent, son ciel, ses villes et ses villages, ses sentiers, ses animaux, ses rivières et ses forêts, ses montagnes, ses champs, ses lacs et les yeux des enfants. Une lumière divine plane sur ses mers. Ces gens ont une vision secrète qui éclaire leur œuvre. Ce pays porte un nom sublime, Albanie. Albana, Albanie. Loin d'ici, loin du temps, à Titii, à Iitera, rôde mes souvenirs. Souvenirs sacrés que tous les titres de noblesse ou de propriété ne pourront chasser. Les vallées qui souvent deux par deux sont creusées retiennent des oiseaux de rêve et cachent mes rêves d'oiseaux. Des ouao perchés sur les balises, n'ayant pas encore appris à se méfier de l'homme, les yeux mi-clos me regardent passer. Des itateae deux par deux se poursuivent plein ciel et glissent dans le vent tous mes rêves d'enfant. Vent du large, vent de la terre, vent de la piroguière solitaire. Flora Orima de Vatine, Polynésie française. Mmh.
enfant de la terre. Tu as tant de rêves encore. Tu es semence d'exil dans la démence du monde. Tu as fui la misère, la mort, tu es Ulysse, moderne dans le tonnerre qui gronde. Et tu sais, mieux que personne, que l'humanité est en guerre avec elle-même. Tu sais, mieux que personne, que les hommes sont en froid meurtrier avec eux-mêmes depuis des siècles et des siècles et des siècles et des siècles et des siècles de douleurs communes. Alors tu vas, libre d'île en île, tu marches, libre de ville en ville, tu marches envers et contre tout, sauf contre toi-même. Tu marches aussi pour nous remettre au monde, nous faire renaître à l'aube plus humain, nous faire naître à nous-mêmes, maître de nos destins, d'étoiles filantes, capitaine de nos âmes déracinées, maître de nos destins d'étoiles filantes. Tu marches vers le jour, tu marches vers le jour d'après, tu marches vers le jour d'après, la faim qui t'étreint les tripes, la faim qui t'éteint le cœur, et tu marches encore, tu marches toujours, même quand rien ne marche, tu marches encore, tu marches toujours vers demain, outrepassant toutes les frontières, tu marches. Même quand rien ne marche, tu marches encore. Vers demain, outrepassant toutes les frontières. Tu prends la mer par tous les temps, quand ce n'est pas elle qui te prend. Dans son ventre d'eau ou de sable, océan et désert, son cimetière de tant de cœurs, son sépulture. Dors, enfant de la terre, dors. En paix peut-être, enfin, dors, dors, enfant de la terre, en paix peut-être, enfin, dors, enfant. Enfant de la terre, enfant de la terre, tu as tant de rêves, tu as tant de rêves encore. Enfant de la terre, tu as tant de rêves encore. Enfant de la terre, enfant de la terre, tu as tant de rêves, tu as tant de rêves encore, encore. Enfant de la terre, tu as tant de rêves encore. Peut-être qu'on pourrait même le faire ensemble, je ne sais pas, quelque chose comme ça. Quelque chose me dit que vous avez très envie de le faire avec moi. Donc on va essayer, on va le faire ensemble, ensemble, vraiment. Nous sommes toutes et tous des enfants de la terre, je ne sais pas si vous êtes d'accord avec ça. Et vous aussi ?
Alors on va se le dire que nous sommes des enfants de la terre et on va s'offrir de la tendresse aussi. En rythme. Enfant de la terre, tu as tant de rêves encore. Enfant de la terre, tu as tant de rêves encore. Enfant de la terre, tu as tant de rêves encore. Enfant de la terre, tu as tant de rêves encore. Marc Alexandre Obambé. Caroline Benz. Dit Capitaine Alexandre. Cameroun, France et le monde entier. Bravo. Alors un grand, grand merci à notre pianiste Caroline Benz. Vraiment, merci. Marc Alexandre, Capitaine Alexandre. Olivier Adam. Katerina Apostolopoulou. Yeah. Sophia Karampali Farat. Yeah. Nassouf Djellani. Yeah. Laura Lutard. Bruno Doucet. Et l'inénarrable Muriel Zach. Et merci à Iris, la déesse des Lumières. Et Axel et Louise, les génies du son.